Hej. Qangali-una juunimiliiffik immiunnikuusakka ikkukkusullugit, eqiagilertuaannaavillugit kiisami ullumi ikkussiliartunnginninni piffissaqarlunga katilerigama. Sivisunerpaanngilaq, takunerpaanngilaq, taavalu misigivunga amigaasattoq qanuuneq. Ilaannakuusillugit ikkussulerpakka. Ikkusseqqikkusuinnarlunga-una taavalu nutaanik tassami. Nutaanik ikkusseqqikkumma pitsaanerusillugu kinguaattoorpallaannginnerini ikkutilaarusullugit. Erinarsuutit naammassilerpagut Ajanngukkut katinnissaannut. Atuarluni nuanneraluaq ilaatigut qatsuseqqajaalluni misigaluni soqutiginagit suliassaleqiagilerlugit ilinniartitsisoqartullugit nipangeqqusiisut puigorlugit nipituumik appisimaarluni qatsuseqqajaasapersillugit inuunikasiga qangami tassa qimmallak ila qimmallak ila sunaaffa taama nuannersinnaatigisoq. Inuunikasiga qangami tassa qimmallak ila qimmallak ila sunaaffa taama nuannersinnaatigisoq. Tassa qimmallak ila qimmallak ila sunaaffa taama nuannersinnaatigisoq. Inuunikasiga qangami tassa qimmallak ila qimmallak ila sunaaffa taama nuannersinnaatigisoq. Inuunikasiga qangami tassa qimmallak ila qimmallak ila sunaaffa taama nuannersinnaatigisoq. Inuunikasiga qangami tassa qimmallak ila qimmallak ila sunaaffa taama nuannersinnaatigisoq. Inuunikasiga qangami tassa qimmallak ila qimmallak ila sunaaffa taama nuannersinnaatigisoq. Inuunikasiga qangami tassa qimmallak ila qimmallak ila sunaaffa taama nuannersinnaatigisoq. Annakkuummeqqarujoortugut. Ullaaq iteratta bilitsissaqarata. Katittuuliivillutalu. Isumaluukkatta. Taava Ajaannguaq nereruttorluta unnugu misiliiniaraluaratta umiarsuarmukarluta. Inissaqarutta ikissalluta. Nangeqqinnuutsarsaappukkami. Ullumi neriartorluta. Ajaannguaq sianeriasaarpoq timmisartuminnga inissaqalersimasoq pingasunik. Taava ingerlaannaq uagut bilitsissanippugut. Taava ingerlariarlunga marsiarlunga inissaqartuarmaallama. Ja, ilaariasaalerpoq. Umiarsuarmi misiliinngiinnarluta. Katittooriani. Ajaanngukkut naasusinniippatsigit. Nå. Nerriviup qaavani naasuutigut. Taamaallaat 600 kroner. Ila imaalisut. Haluugut. Ullumikkut 8. Augustip. 8. Aviaja tigiliivippoq. Pilunnguaq aalerpaat. Taava mittarfiliassuugut. Qanga aallarnerulerpaat. Immaqa tigiliivippoq. Nalukkialertut tanngai, atagu. Yay! Kukkattoq imaassingaanni Nalukkialertut. Pissorujuk. Ai. Ai, du er væk fra ringen. Yes. Åh, nej. Ej. Ej, giv op. Aappassaa nalukkiartitat. Pinnguartarfimmiaqqaartut. Ja. Nalukkiarnerup pingajussaa ullut pingasut. Piulussualiussagama aamma mittarfimmi nissatakka. Massakkut nalunaaqutaq 07.25. Kisianni quliulua Aviaja aallassaaq. Bye. Avi, bye. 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 Aviaja ikigami. Imigaaq qimissimavaa. Taanna tornajorlu piniga. Qaqanniilaaffissaaq. Avi. Aallaraluarami Kangerlussuarmut anigilaaginnarpoq. Isikkanermut Kangerlussuarminngaanniit Nuummukarluni aallaqqissaaq. Tallimanngorpat Nuumminngaanniit aallassaaq. Aallaqqissaaq. Avi utaqqisa. Spillilerparput. Una. Suinaqqalu. Nalukkiaq! Kisianni. Nalukkiaq qilertuun. Nalullarfik arfineq-marlunut ammaqqinniarami utaqqisa. Maanngalaartugut. Angalassuassuatiga. Manutsernerlu tikillusi. Nuanneraluaq. Imermiguitsoq. Aanajanguaq Rosing, Aviaja Lundblad, Qinuinnarpoq aalisartut nummer 3-mut saaginnarlugu. Aanajanguaq Rosing og Aviaja Lundblad, bådetrinlæsere i udgang nummer 3. Kangerlussuarmut tikinniartunak. Massakkut nalunaaqutaq 08.27, taava bussiliini uffaarpunga. Avi timmisartorluni uannisiulluulluni Maniitsumut tikissimavoq.